meira í ykkur. Þannig ekki segja... Jú, segja bara þegar ég vilji segja. Ekki segja dýpstu, ekki segja kreditkort, Já, ég ætla ekki að gera það. Það er þessu lag. Ég er bara að fara eftir hérna. Við bjóðum þessu vissi. Þetta var ekki bara íta á þetta space. Er þetta update eða er þetta hérna? Ok, ég sendi þetta. Ég sendi ég var missið. Þetta hún í gangi núna fyrir tíu. Og byrja núna. Hæ. Svipaldín. Það er nokkuð. Já. Bara þannig, Dream Team. Ég? Já, Kristján kemur og ég tek eitt svona og hver fer með hinn, það þessi eða þessi? Á vendinum. Já, ef við hafa þannig, svart. Ég er alltaf og ég finnst alveg þessi sem er auðvendur, er þetta í guli. Já, við skulum þessi spyrja til að segja sama völdum. Við spyrja hérna. Já, það er góð. Ég finnst mikið svona nefn. Já, ég finnst Ætlar þú að taka með mig? Já, ég með... Nei, bara ekki góð. Nei, ég er bara búin að hlapa á leipum og okkur svona. Ég var sagt að planta myndar. Já, það er ekki byrjum. En við getum sýst, já. Ég láti mig vita að ég fyrir upp. Kannski á þetta? Ég var að læra að draga. Já, ok. Ég er búin að gera það fyrir mig, ég er ekki Bomba, eru þið ekki með HDMI? Eru þið með HDMI? Nei. Svarti kemur þennan hérna. Svarti kemur þennan, já, svarta, já, Jú, þú veist. Ábyggilega tekja skjáðum og... Þau eru alltaf svartur. Svartur? Svartur sem fær merk. Svartur, já. Þannig að hvítur er gulur. Gömur þennan að það stundum. Ok, þá er þetta þannig. Svo getur það teipa svona gul og á hérna. Já, fyrst að við gerum þess að klára einhvern veginn bara 10 kvöld. Hvernig, hvað er þú með fyrir þessu? Nei, ég veit ekki alveg hvað ég á að byrja. Já, það er rétt. Það er að lesa það. Það er svona hægur alveg. Er ekki bara tímbóður? Hvernig? Er það nokkuð? Já. Svona, er það officially?
Alltaf þegar þið eru næst að glíma, það er glíma í gangi. Einhver borðdómari kallar upp næstu glímur og þið getur náttúrulega líka séð á appinu. Þá er sá keppandi að vera tilbúin í öðrum kassanum. Ef þið eru efri keppandi, þá er yfirleitt gulur, þá er þið í gulum kassa. Neðri svartu, þá er hana í heilu kassanum. Ok, bíða það og hlusta á það. Varðandi regluna, þetta er bara, og við erum að fara yfir regluna. Það er stig, það er jafntefli í fullvarðsflokkum og fængrindur í uppbók. Eða eftir jafntefli þá, það er dómarúrskurður. Hjá böndunum eða jafntefli, það er bara beint í dómarúrskurð. Og það er náttúrulega submissions og svoleiðis batlaður að 10 ára. En ef það er til dæmis 9 og 10 ára samanlega, þá er alltaf yngstu keppnum sem það er, þannig að það var einu submission. Sama er 11 og 11 ára. Og það er bara submissionum í 11 ára sem að mega. Ok, nokkur DQs, ef þið hoppið í glóskar, þá er það bara instant DQ. Þetta er bara annað DQ disqualification ef að til dæmis við erum í glóskar. Og logi eftir að slampórum, það er líka instant DQ. Og komur niður, það er við hvað fleira. System takedown er líka einstaklega DQ, það er einstaklega ekki það hótti. Og hoppar sem ekki á löppuna. Já. Hjá krökkunum í submissions og bara alltaf, þá eru dómararnir hvattir til að aðhlutverki þeirra er að passa á öryggi. Þeir eru hvattir til þess að bara stöðva glímur ef að kannski Bjarkir að Akbar að loga í kvartaflokk. Við leifum svona alltaf áfram þegar við komum hingað þá segir dómarinn bara stopp. Við erum ekki að bíða eftir einhver tappu út af því. Þeir eru bara komið að það rétt úr hendinni. Þá var það bara komið. Það er saman með Jóns og Solid er komið. Þá er bara þó svo að hinn gæti hugsanlega stoppið og stoppa dómarar að það. Alright, einhverjar spurningar? Hæga, spurning? En maður ekki bennist þegar þú ert niðri og maður tapar og það ekki alltaf læg? Jú, það er alveg Klappið! Fyrir áhörðunum, fyrir foreldra að fara gegnum stigum. Já, ok. Það eru stigin þegar þau koma, svo að þið séu að spila saman leik. Ok, það er 3 leiðir og 2 stig að tekka. Þið eru alltaf afturlöndu í 3 sekundum. Ef það er að starta upp strax, þá er ekki stig. Ok, eftir 2 stig. Síðan eru 2 stig og Bjarki myndi að svípa að loga hérna. Saman, það er að standa upp og halda en 3 sekundum, þá er ekki 2 stig. Síðan er líka 1 stig og 2 stig og það er nýrætt, það er Ní og Benni. Það er hér og alltaf að planta hinur öllum út. Það má ekki vera með nér í gólfinu. Það er að planta út og vera í stjórn í 3 sekundum. Svo gefur góðið 2 stig. Ok, síðan er 3 stig, það er garfast. Þá verður við að vera að spila eitthvað garf.
er aðalega sem við erum að horfa á fullkomna króka hérna í þrjásöndur. Þannig að ef þetta ekki bóta trækulega eitthvað, þá er það ekki stíl strax. Var ekki teiktonið, ef við spöðum okkur upp og ég kannski snappa niður. Þannig góðið eitthvað, það er ekki teikton hér sem ég er með að stjórna fyrir aftan í þrjásöndur, 1, 2, 3. Og já. Það er hvað ekki. Ok, átum við að byrja. Við erum með stream, þannig að endilega finnið þið líkur á vídeo og senda öllu fjölskyldur að vinna og allt það. Við byrjum með það 1, 2, 3, 4, þannig að ég sé ekki hvað stendur, enginn og styrti á og doppeltróti. Við erum að græða eitthvað á 1, 2, 3, 4, en það er alltaf að koma. Við erum að byrja bara eftir 5 minútur. Já, spurning! Það er eitthvað frá. Nefnir YouTube, svo er líka ekki komið svona smooth dæminu hvað er það ná? Já, það er líka livestream hérna á registration. Alright, það var skemmtileg, let's go! Já, fyrstu keppni hérna, vefni 1, fyrstu keppni. Já, erum við dómar að snúa það? Það byrjum við á yngstu prófi. Takk fyrir. Fyrstu keppnendur á velli 1, Egill Einarsson, Kristján Sigurðsson. Svo næstu glíma. Engin, farið til breyka. Já, en hvað kallar það næstu glíma? Næstu viðbúinn, Vanda og Embla Regina. Það fann ekki að fá hérna... Jú, ef að glíma klárast á 2 mínútum, það er bara dómarúrskurðir í okkur. Kem ég að tala við ykkur við. Já. Ég veit hvað það er. Það er svona, svo ég veit ekki fyrir það og setjum þetta bara á fólki. Svona, er þetta ekki alltaf leið? Einhverju bara augnablik, þetta. Við erum bara að byrja á sama tíma á öllum öllum. Ekki með svo rúlar bara. Ok, strákar, við koma út á völlinn. Næst. Getur reynt að snúa hann af borðinu, reynt að snúa til hans. Svo standu, svo snúrum til hans. Svo standu og færum.
Vaan sanonut. Mikko Hilmarsson, Samuel Máni. Vörði. Hver er svona? Heyrðu, ég glemdi náttúrulega að taka stráknum hérna á gangan. Já. Auka? Sami. Já, Sami, þú dreigir aðeins upp þessu, þú missir ekki. Ó, Sami. nei, ég gerði. Finnum næstu, það er næsta. Já. Næstu tilbúinir, Egill og Hrafnhildur. Come on, Samir. Reyndu að færa þetta sem getur farið. Reyndu ná bak þetta. Góður. Ekki krossa. Solta ele, levanta de novo, levanta. Começa de novo. Levanta, deixa ele levantar, começa de novo. Solta ele, levanta, começa de novo. Levanta. Não deixa ele. Næsta völli, Egill Einarsson, Hrafnhildur Máni. Þetta
verður kjarnhallar næstu. Viðbúnir Arnar Breki, Baldur Þórhallsson. Það sitja svona á móti. Nei, ég veit ekki hvað fyrir það. Þú veist það svart. Ég er það ekki. Ok, þú veitir það fyrir þig. Arnar Breki. Já, þú ert næstur aftur þeim. Næstir af öllu Arnar Breki, Baldur Þórhallsson. Þú ert alveg frábært. Viðbúinn Martin Máni, Kristján Sigursson. Erfitt að... Hvað sem að gera ekki bara því að snúa. Passaðu lappina, Baldur. Passaðu lappina. Já, snúa, Baldur, snúa. Reyna að losa vinstri hendina. Yes, kom upp á hnén. Yes, aldur niðri. Fram hjá gardinu. Garpast líka.
rappari, Baldur, rólegur ofan á. Ef hann snýr sér að tökum í bakið, þannig sem við bara rólegir. Hann þarf að losa sig. Ef hann snýr sér bara til að taka bakið. Þannig að þetta bara hungir ofan á. Rólegur, nefnum að breyta sig. Hann þarf að losa sig. Svolítið er aftur upp í mand og taka baki þar, ekki liggja og reyna að taka baki. Aftur, passa ekki of mikið bakið. Aftur, þéttur, passaður brókuna bakið. Þéttur, reynda að snúa þér, aftur. Snúa þér bakið. Snúa þér af bakið og geta. Fína taka. Næstur á völlin, Hrafnir Máni, Kristján Sigurðsson. Viðbúinn Elías Ingólfsson, Jökulsrafn.
Svo var svona, svo ég þekki ykkur í sundur. Já, þú næstu. Mæna þarna megin mig og bíða hana. Upp, áfram! In med fótinn! Innan! Inn! Nota gripið á hinn í jafnvægi. Íta svo! Svona já! Inn með fótinn! Það er yfir alveg vel! Svona! Áfram! Stelpur 7 sekundur eftir, áfram! Viðbúinn Birkir Hilmarsson og Baldur Þórhallsson. Það er mismunandi, það er ekki á mismunandi fjall alltaf. Já. Stjórna alltaf breykið og síðan fótur.
Grípa með höndunum Arnarbreki, grípa með höndunum. Þannig sækja á lappinu, hringur á fótuna. Gera. Haldum niður, fá stíl. Hendur á milli. Arnarbreki, íta með höndunum, íta, ekki halda, íta með höndunum. Daði! Sækja bakið. Krókan inn. Kom Arnar, losa gripinn. Arnarbreki, losa gripinn. Arnarbreki, horfðu á hann. Arnarbreki. Ráðlega. Arnarbreki, horfðu á hann. Arnarbreki, ekki gefa hann það. Já, hann er flott og hristum á þér. Arnarbreki, hristum á þér. Arnarbreki, hristum á þér. Allt í lagi. Kemur. Gerum þetta aftur. Reynum þetta aftur, Arnarbreki. Reynum þetta aftur. Já, flott, þetta er mjög flott hjá Arnarbreki. Nén fyrir Arnarbreki, nén fyrir Arnarbreki, horfðu á hann. Ekki horfðu á mig, horfðu á hann Arnarbreki. Arnarbreki, já, Anna, ef hann meina að það gaf bara hristur bara þér. Arnarbreki, hrista bara þér, allt í lagi. Þetta er það Arnarbreki, mjög flott barátta hér, mjög flott barátta. Arnarbreki, hægt og rólega og byrja hendurinn á hendina hátt. Anna, Arnarbreki, rétt hjá þér. Arnarbreki, ekki horfa á sjáinn. Snúðu, já, Anna, ekki þetta. Ná, reynda að ná þér á. Arnarbreki, snúðu þér á hann. Já, Anna, flott hjá þér. Mjög flott hjá Arnarbreki, þetta er sáfram. Arnarbreki, já, Anna, snúðu þér flott hjá þér, Arnarbreki, mjög flott hjá þér. Þetta er náfram, Arnarbreki, ákveðin. Let's go, Arnarbreki, gefa allt í þetta. Gefa allt í þetta. Það er 10 sekundur, já, keyra niður. Hartun Arnarbreki, mjög flott hjá þér. Arnarbreki, áfram. Bandur. Koma múrfi, snúandinni, losa hendina, snúandinni, mjöðminir upp. Baldur, reynum að sækja baki til fleiri stig. Já, mjöðminir upp og hendina á sama tíma. Ó, hlutir, það er ótrúlega vel það. Út af því, það er að dæma ákveð, þá dæma
Baldur, ekki krossa lappinu og fá ekki stíl fyrir baki. Baldur, þetta finnst alltaf í borðinu. Þetta er svona vítt, komið upp. Næstavelli Elías Ingólfsson og Óskar. Viðbúnir Arnar Þór og Sigurjóður. Óskar. Obróć się do niego, nie plecami, Oskar, nie plecami. Dobrze. Uwolnij nogi. Dobrze, dobrze, Oskar, przejdź. Zerwij nogi, wejdź na niego. Oskar, nie patrz na ekran. Mingo, mingo, mingo. Dobrze. Dobrze, Oskar, nie uzuj tej ręki. Pilnuj się swoich. Szerz, Oskar, nie obracaj się, Oskar. Veistla. Ef þið vantar hleðslutæki á lætur við þetta. Já, hann er 27%. Næstavelli Mustafa og Orri Freyr. Viðbúinn Mikael Morris og Kári. Af hverju ekki meina Ronja á hann?
Kalla. Næst Ronja Máni og Kalla. Ertu Kalla? Já, þá ertu hérna. Er við með? Góð gríma. Já. Viðbúin Natalía Matthíasdóttir og Jóhanna Hilda. Let's go. Get the pool. I'm good.
Júlía Matthíasdóttir og Jóhanna Hilda. Viðbúin Katla Fríðudóttir og Maren Sól.
Það er svo halda með gilsna. Maren. Jóna. Maren. Maren, þú sett þetta kannski hér, það sést svo illa. Já, betra. Eins og senast á hættinni. Já. Já, gott. Viðbúinn Egill Örn og Víkingur Manuel. Allir. Það grýp í höfuðin, Maren, grýp í höfuðin og að niður. Yes, núna fóttur. Með bánsinn. Kera. Þú grýpir í fót, Maren, bara hlaupa á. Hlaupa. Öndrúk, Maren, öndrúk. Öndrúk, Maren, bara vinna öndrúkinn. Hér aftur þá. Öndrúk, Maren, öndrúk. Maren, hendur á hann stengið, úlið í gólfið. Og rúlum lilla. Dragaði út með hælunum. Æsla, koma, heiminn. Dragaði út með hælunum. Aðalega, koma. Öndrúk, Maren, öndrúk, ákveða. Heiminn, öndrúkinn. Brú. Aðalega, hér. Snúmóttinni. Fættir að góða ekki það. Fína, góða fyrir besta. Krókun inn, Maren, krókun inn. Áfram þetta! Ekki gera það, bara krókuna. Alltaf krókuna. Krókuna í skjöfið.
Meira bakvöðna, Maren. Fara meira bakvöðna. Bringa í bak. Elta upp, elta. Klifraði upp á hana, Maren. Klifraði upp á hana. Klifraði upp á hana. Þarna er flott. Meira. Hausinn nálægt, Maren. Hausinn nálægt. Víkingur sett þetta. Þetta bara. Viðbúin Natalía og Jóhanna Hilda. Víkingur ná Andrew. Flottur bakra. Þarna já. Andrew, Víkingur, Andrew. Víkingur sem var hægja Víkingur. Andrew. Crossface. Flott. Flottur. Flott. Núna Víkingur, við erum að líma báða þetta svona. Aftur frá. Crossface, Andrew. Víkingur öðru. Ná Andrew, Víkingur, slóknar ekki annars. Flott Víkingur, bara rassinn fyrst upp í loftu. Bara rassinn haldur. Þarna já. Núna hér í gegn, bæði. Ekki tjók. Næsta velli Natalía og Jóhanna Hilda. Viðbúin Egill Örn og Víkingur Manuel. Nei. Þetta var
tappa inn fyrir Stendur þið vel? Þú líka? Teamwork makes the dream work. Teamwork makes the dream work. Það er bara þannig. Æ, ég ætla að taka klósettið og Gunnsteinn myndi stötta hann fyrir það. Já. Þegar Gunnsteinn kom hérna hérna meginn. Já. Alveg að fara eftir. Alltaf verður því að bíða.
fram. Og tími stopp. Næsta völd 1, Egill Örn, Víkingur Manuel. Viðbúinn Tómas og Róbert. Egill Víkingur. Víkingur. Setja þetta öll fram að þér. Ok. Þannig settu. Tilbúinni. Byrja. Flottur Víkingur upp og hér. Hendur í gólf og bakræðan. Bakræðan núna, bakræðan. Næsta völd 1, Tómas, Jónsson og Róbert. Tómas er í það. Tómas fengti sér veikar í morgun. Ok. Róbert. Hann mætti ekki. Þetta er Róbert. Róbert. Þetta er Róbert. Þeir eru tveir. Christian, no show at a walkover. No show walkover. No show. One by no show. Næsta völd 1, Úlfar Kári og Ketill Axelsson. Let's go baby. Úlfar allstaðar.
Let's go, Kiddi. Kom Kiddi, nálgun. Sækja grip. Yes, Kiddi. Stíga með amina, Kiddi. Stíga með amina. Getur líka hugsað að veit hvað komast í ofan á. Kom ofan á og byrjum að passa. Yes, vel gert Kiddi. Hringdinn aftur og bak, Kiddi. Hringdinn aftur og bak. Snúa. Yes, Kiddi, vel gert. Nice, ná fjöðuminni. Og svona stjórna löppum, byrja að mynda angul og passa. Yes, þungur ofan á. Niður í gegn, ekkert stress. Spilna í rassinn. Góður. Nice, Kiddi. Ég kom út. Spilna, snúa. Niður. Ekkert stress. Kiddi, tilbúin að koma ofan á það eftir ofan á. Snúa, flott. Leita fínu tækifæri líka. Hóta. Vel gert, Kiddi. Þarna. Kiddi, það er 0-0. 4 mínútur, ekkert stress, yes. Ekkert stress. Og Heitir var það dansa. Og Kristófer Rómberg. Elmar Elmarsson og Viktor Gunnarsson. Velli. Viðbúinn Kolbrún Lilja Skúladóttir og Ísbjörg Guðlaugsdóttir. Viktor! Já. Flott, Elmar.
Góð náða. Með þetta. Byrja! Og þetta er aftur saman. Og góða leikur þér. Og helt tiden man kommer Sverige. Så han menar ner. Gå en helt till sig. Aftur, gå en helt till sig. På höjsen närmare. På höjsen hans närmare. Boca essa marca preta. Olha a meta. Halta bara, halta. Yes, flott, haltu sig. Ja, vel gert, halta. Bara rólu. Banvat triangle. Banvat triangle. Næst á velli, Kolbrún Lilja, Hafdísi og Ísold Mjölni. Kolbrún og Ísold. Ísold. Já. Ísold ætti vera inni. Ísold. Ísold Mjölni. Ísold Mjölni. Ísold. Tilbúinir, Kristoffer Róbert, Mjölni, Róbert, Húnsis, Hafdísi. Yes, Thomas og Jósef. Kom.
megin. Finna plássið undan. Bakið þig. Þetta sessi bakið. Bara. Nú erum við bara róleg. Það er ekki að slíta okkur. Þess að pop. Bara róleg. Innur hjá þér að slíta þér. Innur hjá þér. Bara snögg. Koma hnén á milli, ef þú getur erða hnén. Og það vonandi fyrir framma. Hægir álfaði. Hægir álfaði fyrir framma. Annan áfram. Hvernig getur næst? Róleg hérna. Leita bakið, við komum aftur að steppa út á hæg. Tilbúinir í næstu glímu. Kristófer Róbert Mjölni. Róbert. Flokka sér. Reyna að koma löppinni alveg niður í glímuna, passa bara ekki upp. Flokka er kolla. Kynna bakið, kynna upp. Kynna upp, hvað er aftan? Róleg þarna. 3,5 mínúta eftir. Ok, bara róleg þarna eins og það. Snúa að henni. Snúa að henni. Bæðið yfir á baki og snúa að henni. Olfa hana inn. Þarna. Vinstra hnén inn á milli. Þarna. Halda áfram á botninum. Ok, olfa hana inn. Vinstra hnén inn á milli. Vinstra hnén inn á milli.
Tækni vissi. Ekko. Já, ekki... Það eitthvað vissin þetta. Það var að tengja einhver... Tengja svo vel með. Já, það er viljað því. Wi-Fi hérna Mjölnir. Já, við erum að nota hotspot af því að það var ekki afvekkaði lengur á Wi-Fi. Allt mjög álag fyrir Wi-Fi en ég er á hotspot. Ertu við Bara við símann minn að ég var þessa. Máttu þú? Nei, ég mátti það ekki að þessa. Viktor Róbert og Róbert. Viðbúnir Ketill Axelsson og Viktor Gunnarsson. Viktor Róbert. Viktor Róbert og við setjum losa hausinn, hægt að róla. Viktor Róbert og Brynjar Friðsson. Snertir á haustum og Brynjar Friðsson. Svona, saltur á veginn. Ó. Dómari. Ketill Axelsson, Viktor Gunnarsson. Ruglaðist og svo var fljótur að sjá takkið. Það er svona gott við erum tvær. Það er útrúlega gott. Það er ég að Já, Viktor Gunnarsson. Viktor. Viðbúinn Hrói Trausti og Róman. Brosgreifan, Ketill og Viktor. Byrja! Ja, Viktor. Þessi, svartur. Já. Fjögustu. Það kann ekki við.
Viðbúin Egill Blöndal og Jón Hrafn. Vitandi hver að koma núna. Prófi. Hann á leiðinni. Það hann að vera 12:50? Já, hann nú langt. Ég sá það, ég var ekki svona að fletta hálf það neitt. Ég búinn að lenda þessu. Að koma. No show at a walk over. No show. Egill Blöndal og Jón Hrafn. Vísað. Verðlaunafhending. Jón Hrafn. Ísar, verðlaunafhending inni hjá Kaffivél. Já. Viðbúin Úlfar Kári og Elmar Elmarsson.
herri bandið. Úlfar Kári og Ég er Elmar. þreyttur. Þess að sést. Viðbúnir Ólafur Örn og Róman Kossar. Já. Þetta segja hann að fara að panta pítsu. Já. Þú með band, Elmar. Ég þarf að rúlla, Kristján, ég þarf að rúlla eitt, bara svo vitur að þig. Já, það er komið. Tilbúin. Já. Ólafur Örn og Róman Kossar. Velli. Viðbúinn Emil Darri og Sigurvin. Ég gæti þetta mótur eftir. Kanskje þetta ekki. Nei, er ekki bara hér til að starta? Róman. Það var ekki á til að velja spil. Já, svo hér verður það að vera. Þú ert örugglega betri á þetta. Já, ég er bara svona að pröfa þetta. Gaman að pröfa. Tilbúin. Byrja. Tilbúinir fyrir næstu glímu, Emil Darri, Reykjavík MMA, Sigurvin, Mjölni. Næsta glíma. Emil Darri, Reykjavík MMA, Siffi, Mjölni.
Emil Darri. Ég fann bara lítið og Tilbúinir í næstu grímu. Óli Sigurður Mjölni, Martin Mjölni. Óli Sigurður. Tilbúinir, Egill Blöndal og Róman Korsjak, Reykjavík MMA. Tilbúin. Byrja.
Róman Krósjar. Viðbúinn Kolka Hjaltadóttir og Hekla María Friðriksdóttir. Не заходи в его захват, да, спокойно. Спокойно, уверенно. Magna, verður að segja þeim á venni að taka pásu eftir þess að bíða eftir mér. Спокойно. Да, хорошо, отлично. 5 минут осталось. Дальше его дергай так же. Так, не заходи, не заходи, не заходи. Да, спокойно, спокойно. Ищи шейку, ищи, да, хорошо. Ищи его шею, хорошо. Дыши, дыши, спокойно. Он уже подзадышал, Рамзес. Главное оставаться спокойным. Можешь жестко, не переживай, можешь жестко с ним. Можешь ему жестко всаживать. Хорошо. Обходи, обходи. Через грудь, если сильно побежит, через грудь. Спокойно, дыши. И по возможности переходи на шею. И иногда показывай проход, не обязательно проходить, просто чтобы он дергался или перестал реагировать. Да, достал, хорошо. Отлично. Дыши, дыши, не трать силы, спокойно дыши. Нет, хорошо. Ап. Ап. Хорошо, хорошо. Спокойно дыши. Все хорошо. Он выдохся уже, выдохся. Сейчас ручками чуть-чуть грузи, он подвыдохся. Он начал дышать. Да, хорошо. 3 минуты осталось. Не спеши, просто дальше его давай уставать. Давай его уставать. Ап, вышел, хорошо. И грузи его. Дыши, спокойно. 2,5 минуты. В сторону уходи. Да, хорошо. И грузи его, грузи. Да. В сторону, просто по кругу, да, уходи, по кругу. Как в борьбе, просто по кругу. Рамзес задышал, смотрит здесь на каплю, на пол. Спокойно, не давай, будет бросаться, и когда будет бросаться, иди в ноги. 2 минуты осталось.
В сторону, в сторону. В сторону, нет, он будет бороться. Уходи в сторону. Уходи в сторону. Рамзес, сейчас выйди, дыши, можно ноги пробивать. Главное взять позицию. Отдохни, возьми силы, чтобы взять позицию с переводом. Хорошо, да. Надо перевести и взять позицию сбоку. Дыши, дыши. Ап, хорошо. Ап, есть. Хорошо, он уже перестает реагировать. Когда руки будут вверху, можешь переводить. Минута 30. Минута 30. Достал руку, хорошо. Отлично. Дыши. Сейчас, когда он идет на тебя, надо сбить будет, не пробить. Да-да-да, хорошо. Отлично. Лучший, лучший. Дыши. Минута 10 осталось. Минута 10. Не лезь в захват. Да, в захват не лезь. И нужен один перевод, Рамзес. Один. Это не должно быть идеально. Да-да-да. Да-да-да. Хорошо. Рамзес. Дыши. Один перевод. Смотри, не-не-не, дави его. Спокойно. Давай, давай, давай. Чтобы его остановить, нужно пройти в ноги. Он не должен быть идеальным, просто позицию сбоку надо взять. 50 секунд, обостряй. Теперь надо добавлять. Смотри, теперь надо добавлять. Теперь надо добавлять. Рамзес, уходи в сторону. В сторону. Хорошо. Рамзес, надо добавлять. Спокойно, подготовь. Подготовь. Обходи, да. Обходи. Обходи. Пистолет. Пистолет. На него. На него. На него. Встань. Встань. Вставай. Вставай. Да. Вставай. Вставай. Питер ёбаный. 15 seconds. Пауза. Three, two, Хорошо, хорошо. 5 секунд. Næstavelli, Kolka Hjaltadóttir, Hekla María Friðriksdóttir. Viðbúið, Emil Darri og Martin. Spela till över fighterna. Passa på honom, Micke.
Heitum hann, niður og andur hóf. Annar hringir, yes! Áfram með. Yes! Þetta! Anna! Upp. Næs, upp! Næs, Siggi. Takk og kera. Lítum aftur á bakki. Næs, þarna. Undir hæla! Passa þegar kemur upp! Lítum aftur á bakki. Þarna. Losa löppin út. Nýta þessu komóna, yes! Þarna, stjórna löppunum. Engur. Gæði, hann aðeins bakka! Tilbúin að róli! Það fyrir að koma upp fram! Getur við nota til húsuna? Setta! Fylgir frá! Endurhók með hæri. Þarna, endurhóki. Þröstur og Pétur! Svartur! Viðbúinn Kolka og Kolbeinsfjörð. Byrja!
Draga lappin út, stíga í fótinn. Þarna, halda áfram að rúlla, sparka í lapp, út, stíga í lappina. Draga höfuðið að þér, stíga í hægri lappina. Technical stendur, koma, technical stendur, upp, stíga í hægri. Og pása. Ok, pása, sorry. Stopp, tími. Þú reyna þetta. Ákveðið formuna. Strax að byrja að vinna formuna. Stíga hælinn, stíga alla leiðinu. Þunga á löppinni. Þunga á hægri löppinni.
Stolka, reyðan til. Stíga upp. Yfir þig. Reyðan til. Þungalofti. Stíga. Ok, allt í góðu. Halda áfram hérna. Svöldi, svartu. Nei, gullu. Baka hana. Passa vel upp á hálsinn þarna. Krókurinn er að reyna. Passa upp. Hægri krókurinn fyrst. Þarna, akkurat. Passa upp á krókana. Krókana aftur inn á milli. Olnbogana inn. Stakka, þú getur líka bara að stakka. Þú getur bara að stakka líka þarna. Róman og Emil Darri. Viðbúinn Pétur Óskarsson og Júlíus Benskov. Hoppaðu yfir.
Tuesday, take down. Good. Попробуй закинуть 2 ноги. Прям 2. Попробуй прям 2. Прям 2 круга забрать. Pétur Óskarsson, Júlíus Bergþór. Viðbúinn, Kolfinna Þöll og Hekla María.
Viðbúinn Egill Blöndal og Martin. Komið hægri, östuflokksflokkurinn inn. Ekki leiðuna, passaði bakið það. Hinna öxlinn í gólfið og öndur með hægri. Ennið í gólfið. Ennið í gólfið, hætti fjær öxlinni niðri. Ekki bakinu, ekki vera bakinu. Það eru 40, 22. Hinna maður fara að fræta þetta upp og losa hér. Þú getur líka að fara í reverse, nýjum belly. Set. Ok, lappa upp, jamur upp, þunga hausnum, ennið í gólfið. Ok, underhook núna, underhook. Underhook. Underhook, þú farið. Stefán!
Jeff líka. Sest á hana. Réttu úr reppinu, hvernig mjögmann henni frá. Pílaði hendurna hennar líka. Sparkaði henni frá, þarna. Við verðum þarna. Ok, byrja að koma mjögmann þínu frá. Nota lappina til þess að koma mjögmann frá, og sterkar í löpunum. Pílaði líka grípið hennar. Þarna. Nice. Upp. Ráðst að baki. Nice, þetta. Nice. Böndal og Martin. Viðbúin Jan og Diego. Tilbúin. Ja. Jan. Yes.
Hvað var hann? Var 2, 3 og 4. Það er ekki 2, 3, Timer í 6 mínútur. You get 6-minute rest and then fight for the ground. That's all out. Okay, so he's out, so Pétur er meiddur, þannig að hann vinnur by walkover. Já, ok. Walkover. Og Diego. Ja,
Diego. Takedown, dönüyor. Mount, dönüyor, Tuesday.
Ég gæti búin að gera það, hvort það var með sér. Já, mér finnst það næst að það er eitthvað sem að Við vorum að byrja þetta Röggamskúli á Þrösturvöldi. Þetta er hérna okkur bak. Koma Röggamskúli. Og þröstur einbyrður að flytja nú. Þetta. Rólegur. Elta tungur á honum, fylgja honum. Næs, 70. Rólegur.
þarna. Nice, get quick, nice. Rólega þessu, trimmi í endurinn. Nice. Guarda, onto lo che questo è flott, áfram komponente snúa, nice þessa svo bara leggjast Logi, vann Skúli? Nei, Þröstur, já. Já, það var vist það. Baltasar og Vítalíkur. Diego og Anton tilbúinir.
Stopp. 4 mínútur eftir. Viðbúinn, Hrói Trausti og Aron Daði. Hérna meginn, gulið.
Kristján. Diego won bæði. Diego won ekki. Nei, en er það precision? Submission, já. Hrói og Aron Daði. Viðbúinn Díon og Yngvi Ólafur. Kristján, var stig? Koma hérna milli, í sittum.
Hvernig hana? Guðjón Helgi og Yngvi Ólafur. Viðbúinn Jónas og Kristófer. Já. Byrja!
Hendur inn fyrir. Gott Yngvi. Halda topp. Fætur út. Út með hér. Jónas Hákon og Kristófer Ólafsson. Kristófer. Viðbúinn Alexander og Róman. Hvað sér þau? Strímið í lagi. Já. Nei. Ekki láta við nýsitinn, Chris. Ekki framhansmannsæk. Reimað fram á hausinu.
koma bara butterfly-krókunum með þeim yfir miðunum henni. Líka staðið upp og... Snúðu aðan og komum hérna á milli. Strempa út og koma hérna á milli. Þarna, rassinn aftur, nýja milli. Áfram, aftur þetta. Snúðu aðanum og komum hérna á milli, neðan hérna á milli. Koma næra hérna á milli. Þarna, þreima andlið, strempa út, koma næra hérna inn. Strempa út og koma hérna á milli. Þarna áfram, sterkur með hérna. Þarna, næs, þarna. Okay. Alexander Vigfússon og Róman Kosjak. Viðbúinn, Þröstur og Vítalín.
внутри, просто убрать ее в сторону. Просто руку на шею можешь одну поставить, а вторую, да. Подобрать рукой и рукой убрать в сторону. Проходи, Гард, не бойся, можешь проходить. Пробуй, да. Можешь ноги ему на шею поставить. Можешь поднять его. Да. Хорошо. Ноги, ногами закреpi. Под себя. Под себя. Да. Нужно найти оценочку, или с него забрать, или удушает. Да. Да. И обходи. Да. Хорошо. Сейчас попробует кувыркаться, скорее всего. Да. И прям катком продавливай его. Прям продавливай. Можешь попробовать сразу в маунт. Или обойти сбоку. Да, руку контролить. Если встанет обратно, сразу заправляй вторую ногу. Да, чуть-чуть вверх. Ползи вверх, ползи. Да, хорошо. Прокинь и сбоку взять. С другой стороны сбоку. Спокойно. Сброс ногу. Легче всего взять отсылку, это пробить две ноги равнес. Пробить две ноги и сесть сбоку. Это самое легкое. Да. Забирай. И обходи. Не давай правой ногой цепляться. И обходи. Да. Все, спокойно, 2 балла есть. Пиши. Просто контролируй его. 2 балла есть. Хорош. Дыши. Ноги заправь. Ноги заправляй, какие моменты. Даже если не задушишь, возьмешь 4 балла. Да, давление. Да, хорошо. Контролируй. Минута 30 осталось. Давай, доставай. Да, хорошо. Минута осталась, Рамзес. 2-0 выигрываешь. Хорошо, да, давление. Секунд. 30 секунд осталось. Хорошо. Никаких свипов. Доставай, не давай, да.
20 sekund. Десять секунд. 5. 9. Þröstur Valsson og Vítali Korsar. Viðbúinn Anton Reynir og Hrói Trausti.
Almeida, koma. Pressa. Take down. First station. Do it. Anton Reynir og Hrói Skjöldi. Viðbúinn Díon og Jónas Hákon.
Jón Helgi og Jónas Hákon. Viðbúnir Róman Kovsjak og Stefán Fannar. Tilbúin. Byrja. Let's go, boys.
Róman Þórsson og Stefán Fannar. Viðbúinn Ítali og Nóvesrefti. Stefán Fannar og Róman. Róman þarna. Já, hann veit alveg að hann fæði hann fínt og hann fekk að fara í báðan. Það samt allt í góða að hann vill það, sko. Go, Steffi. Nice. Og gripið þín, Steffi. Nice. Láta hann hugsa. Steffi, höfðu þín. Það er hann geitur með það, ég var með það. Hann áður kassa. Og hann náður. Tilbúið fyrir nýslægt skrifum með það. Hann gimpuð þarfallir. Masta Jóki, Steffi. Svein, 2 stig. Steffi, stígur, hegg, 4. Stígur.
Fyrsta leiðin í gegn. Tilbúin. Byrja. Спокойно, спокойно. Спокойно, но жестко. Делай жестко. Покажи ноги, делай шоу. Попробуй потеть. Он будет шаг делать. Спусти его так в пол. Прямую руку. Я не попробую перевод сделать. Совершенно держать, пробивать вверх. Покажите перевод. Да, так составляет задний. Начинаю раздергивать. 4 минуты 20 секунд осталось. Покажи ноги, дерни голову. Делай 2 шага прям. Просто шутку. Пробуй отпусти и подсесть. Начинаю. 3 минуты 50 секунд осталось. Да, держи просто локти изнутри и раздергивай. Да, спокойно дыши. Жесткий пару секунд сделай. Жесткий. Хорошо. Потолкай его пару раз. Хорошо, да. Да. Спокойно, спокойно, пускай он психует. Так, Борис так же жестко шпаклевал, начал быстро дышать. Руками за подсудило. Стоишь лбом. Побей лбом. Подразни здесь. Начал психовать. Делай подушку. Оттягивай, да, отлично, да. Не отпускай, начинай снизу. 2 минуты 30 секунд осталось. Да, пускай кидается, вот это начинает дышать быстрее. Да, подстречай головой, да, поделаешь книги, подергай. 2 минуты осталось. Да, начинай раздергивать, делаешь книги, показывай переводы иногда. Жестко. Отлично. Если сильно сложно, то будешь делать жестко. Потолкай его. Отлично. Пускай тратит силы. Начинать сухой, потому что получается. Минута 35 осталось, да. Смешай жестко, дергай. Дергай, хорошо. Да. Давай посмотрим, потрясем. Осталось минута 20, начни шуровать, давай задышать. Раздергивай.
сделай обратную сторону, как ты Мустаси делал. Минута осталась. Отлично. Да. Отлично. Шлунгуй, не давай ему дышать. 50 секунд осталось. Пройди, покажи, как ты делаешь Мустаси, и иди другой прыгом пробивать. Побей ему по ноге. Пускай нервничает. Отлично, пускай нервничает. Да. Вставай. 30 секунд осталось. Побей по голове, пускай психует. Да, дави. 20 секунд осталось. Делай пару штурмов. 20 секунд. Просто подштурмуй, будь овертайм. 10 seconds. Просто иди. Иди на тренажер. Да, окей. Сори. Дёргай. Поднимай вверх, опускайся, показывай. Пускай начинаешь делать Если оставляешь одну ногу, просто возьми одну ногу и подтягай сделай. Если оставляешь одну ногу, возьми ногу и сделай посадку. Начни его нежно. Да, пускай нервничает. Попробуйте этот перевод сброс сделать. Шум. Поломай кисти. Отлично. Показывай вниз рукой. Поднимайся вверх, делай шум. Отлично, да. Минута 30 осталось. Спокойно. Дай ему жесткий шум ходить. Отлично. Давай. Выныривай под него, выныривай. Yes. Сбрось его. Устал. Видишь? Хорошо. Шунгуй. Пускай дергается перед ним. Минута 5 секунд осталось. Показывай ноги и делай шум. Раздергивай. Да. Головой в голову потолкай. Головой в голову ставь и достанешь руку. Видишь, начинай дышать. Отлично. 40 секунд осталось. Дай жесткий шум, потом ноги, сделай шаг и пройди. Жесткий шум, покажи ноги. Давай. 30 секунд осталось. Нажимай на него его шум. Давай бежать. Давай, последний секунд. 10. Прыгай, последний. 5 секунд. Nej, det vill han inte. Cos'è? Ja. Jag är bara fick Jón Helgi og Stefán Fannar. Dion och Stefan.
Stefán Sarkir. Ró Díón, við býðum í 4 mínútur. Hann á inni 6 mínútur, 6 mínútur, Díón var að klára. 6 mínútur.
2 mínútur Rói og Díón. 2 mínútur. Það var fyrir hluti það sem tíma á. Þú fannst það mikið að svona ákveðs leikmyndir sem bara... Svo spilur að mínúta og 10 Kenny, næsta glíma Rói og Díón, svartur. Þetta er ekkert eðlilega vel gert þetta. Takk kærlega fyrir mig. Vá. Bara, þú stóðst bara alla vaktina. Já. Yes. Glímum á bronsi. Þetta sætir bara í húsinu þá. Tilbúin. Glíma, ja. Úrslit í hópaflokki, Vítalí og Stefán Fannar. Stefán Fannar, svartur. Let's go, Steffi. Byrja. Við fáum bara yfir á svíkstíðin. Grimmur yfir aldrei, grimmur.
Skippa þetta Steffi. Skippa. Og við rúum útsendingu. Við þökkum fyrir. Hafið þið eitthvað málið að segja? Eða þú? Ekki, takk fyrir okkur.